Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan limit fungsi. Kita mempunyai satu soal. Limit x mendekati 3, x min 3 per 2x min 6. Nah, jawabannya gimana nih? Nah, jadi sini kita bahas ya, limit x mendekati 3. Nah, ini atas bawahnya itu kita samain nih, kan kalau x min 3 itu kan udah nggak bisa diapain. Ya udah kita tulis x min 3 per 2x min 6. Nah ini kan 6 nya kan masih bisa kita kotak-katik kan. Nah jadi 2 nya itu kita tarik keluar, jadi 2 buka kurung x min 3 tutup kurung. Nah ini tuh sebenarnya sama aja, 2 nya itu mau di dalam misalnya nih 2x ya kan, 2 sama x kan, 2x. Nah itu 2x min 2 dikali 3 itu sama dengan 6. Nah jadi sama aja. Nah ini jadi hasilnya itu x min 3 per 2 buka kurung x min 3 tutup kurung. Nah ini kan x min 3 atasnya, terus bawahnya x min 3 juga kan. Nah jadi ini tinggal kita coret aja atasnya, terus bawahnya juga kita coret. Nah sisanya berapa? Sisanya 2. Nah lanjut, sama dengan limit x mendekati 3. Nah kan ini atasnya nggak ada. Nah kalau nggak ada itu berarti jumlahnya itu 1. Nah 1 per 2. Jadi limit x mendekati 3 itu, jumlah dari soal ini jumlahnya itu 1 per 2. Cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.